Merah muda, putih dan ungu berjajar warnai jalan-jalan protokol Kota Magelang, Jawa Tengah. Ini dia bunga tabebuya. Pada peralihan antara musim hujan dan kemarau, bunga yang memiliki nama latin Hydranthus chrysotrichus ini mekar bersamaan. Keindahannya gak kalah dengan bunga sakura di negeri matahari terbit, Jepang. Makanya, banyak warga antusias mengabadikan momen ini.